4-4-7 sydd yn mynd â hi Miss Kerry Ann Powell gyda Swclod Ceredines. Yn amlwg dyna i enw i fridfa hi. Dyna ni'n wir ar yr nifel yma wrth gwrs y tad wedyn Thistledown, Lord of the Flies a'r fam Rhesfair Lady Gaga. Wel, dyma ni, dyma Ebol i hwn, David. Felly dosbarth yr ebolion gwryw. Dwi'n meddwl wedyn fydd yr ebolesi yn dilyn. Ychwer o teg, mae'r ebol bach mae'n edrych yn smart iawn. Wedi wneud yn dda iawn, wrth gwrs. Wedi gyflwyno'n arbennig. Ac yn edrych ar ei orau yn yr heilwen. Enillydd y dosbarth i'r ebolion gwryw yn yr adran A. Merlod Mynydd Cymreig ac y llongyfrchedau mawr i Miss Kerry Ann Powell gyda'r swclen fach yma.